Le nto ibubugqwirha yintliziyo ekhohlakeleyo. Hence uThixo sithi uMateyu 5 verse 8, banoyolo abahlambulukileyo intoni, ngokuba baya kumbona bani? Laa vesi ayithi banoyolo abakholwayo, ayitsho, ayithi banoyolo abasindisiweyo, ithi banoyolo abantliziyo itheni. Ngoba ungakholwa uyiphathe iBhayibhile zibe ntathu, emhlophe nesilungu, kodwa uba ngabe intliziyo yakho ikhohlakele, uzawungena esihogweni neBhayibhile yakho. Utshe phaa esihogweni, ukhwaza uJesu, ndiyatsho Jesu, ngoba ukhohlakele. Wamkele uJesu, ukhohlakele, unxiba ublu, ukhohlakele, sowunxiba ublu, ukhohlakele mama, ubethe isinayimesi, ungene ezulwini nesinayimesi. So.